We mubwele mu ma documentaire, umona mudi avion wa MONUSCO wangata bubanji bwa ditunga edi, uya nabu ku batoka. Makuta nwamba nuboya tshianana. Nutuma bakaji bakasomba ku Mputu ne bana, nenu kushala munemu emu. Bio bilele bia we mwikala ne tshiji ne kantu munda bwa kudi bantu aba contre ba Rwandais, ikala naku kabidi bwa batoka mu musoko wa batoka mudi usombela amu. Bobu mbabi bahita to ne bena Rwanda aba. Makanda kayi adi mweta bwa kulwa kutela dina dia mukaji wa muntu musela? Avant de commencer, rassurez-vous que vous vous êtes déjà abonné à notre chaîne Kadiombo TV. Et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche des notifications et de commenter nos vidéos. Merci. Papa, mama, ovandi na Royaume-Uni, to mpe oza na ndeko na Londres, pesa ye sango ya agence de fret ya ba professionnels yango oyo, avec des diplômes universitaires ya Royaume-Uni. Mpe na Kinshasa, toza na avenue Buburu numéro 9, Matonge 2, commune ya Kalamu, référence école Monseigneur Moke. Van eza koya na ndako na Angleterre mpo na kozwa biloko mpe kotinda na Kinshasa. Colis na yo ya lolenge nyonso. Olingi otinda nini? Mutuka, vélo, carton, biloko ya kolia, to mpe biloko ya ndako mobimba. Cafret, otindi miliki, ekomi mpe bameli. Yo oza na nord to mpe na sud ya Angleterre, benga biso na ba numéro oyo. Cafret eza na Angleterre tii na Écosse. Cafret esalaka mpe fret aérien. Pour plus d'infos, visitez notre site web na www.cafret.com. Bana betu bananga bashi, bwa mwakulu nike bakwakuleo, kolayi, anishayi, sangayi wabo mwabo yonso nubayeteka mudi ano. Ndi muswa kwakula nenu, ningikala kabidi ngakula nenu mu Tshiluba, bwa tukala tuhetangana ne tumvwangana. Handi mubangisha malu adi atangila kabukulu, atu tubikila ne spiritualité mu français. Ndi mumwana nuka nukeba kufika munda. Nanshi tetu banubadila mu mukanda utu tubikila ne mukanda wa Nzambi, umwana bwa ne tshidi nunku ntshietangana ne etshi, anyi ntshietangana to. Muntu mufika tshienda, udi anu kufika munda, ki muswa banyungisha tshivwa mutoka mumutwadila nansha. Bananga bashibwa, diakula ndi ngakula ne Nzambi wa bankambwa utu wenza, Nzambi vo wenza udi kwoku. Avo banemeka Muluba, batumbisha Muluba, bikondo abi uvwa unemeka Nzambi wa bankambwa bende. Muluba yeye kena dijinga bwa nyi bakangula mukanda kampanda bwa amanya Nzambi. Yeye uvwa mumanya Nzambi. Mumanya ne dina diende Yehowa Nzambi wa ku diulu, kavunga biyombo, diba katangidi nshisha wa ditanga dia mwosha nsesa. Mikombo akale mudifuka ye nkayende, Nzambi wa bankambwa. Me ntu ngamba matuku onso, Nzambi wa bwana muzuri, papa udi mundele. Ntu mbikila Nzambi wa kabamba milambu kakwanyi meme. Utu witaba. Kadi lelu eu twaleki mwa kwela kashiba twedi tshiala. Tukadi wo, anu we mutele dina dia Jacob, ki we kushisha kumvwa bwa ne milombu yeba yaya ku diulu. Kanemu katuvwa naku, baledi batukolesha bakakwetu, ne Nzambi ki muswa bwalu kampanda, ki muswa bwalu kansanga. Nzambi au ki undi ngakula nenu. Lelu mbanwambile bwa ne malu enu onso mbuloji. Nuitaba. Hanuitabi. Ngakaya ku RTDK. Meme kwambila Baluba bwa ne, Nzambi unu nubenga kwalukila kwenda mushindu uvwa nuikala nenda, wanwedi nyima. Bakangambila ne sans effet au nom de Jésus. Lelu mwana wa mwena Muluba mukwate bilamba ku bianza. Muntu normal udi anji udiebeja. Njila undi mubwele eu, njila kayi? Tyeta tyindi mpeta mwaba tyidi tyinyi? Adi biobi kabiyi bilubuluka, hingana kudi Mulongo, Nzambi wa kulu, unuvwa nenda kukala. Ambwalu. Kadi kumwana nsombelu wa dimomena ne wa kanyawu wa mwana mwina Muluba lelo ufika munda, adi bamwambila ne, bikila Nzambi wa bakakweba, ufika munda. Bantu bonso bavwa mena bampoyi ne bakadima, bena bo bakadi ba Melkisedeke. Lelu Baluba mbosha tihalu, bwalu bobu badi mu bwalu budi babikila ne mwa Nzambi eu, badi anu bapasata. Hadi uyisha, ku mfulo kwa kuyisha, udi ulomba anu makuta. Lelu eu bapasteur bungi tyaka, bana benu mbafwe mu tisuku, mbabashebeye tikondo tya Kamwena Nsapu. Badi mu Bandundu emu mu tisuku, balala mu tisuku, bakenga bu nguluba. Kadi nenu ne bitanda bienu, bidi nubikila ne bitanda bia Nzambi anyi? Makuta nuamba nuboya tyanana, nutuma bakaji bakasomba ku Mputu ne bana, nenu kushala munemu emu. Hadi majiya akubanda, utwenze tyinyi? Tukadi mu bwenzavi. Tyindi ngakula eti, ni ngakula. Bushala bwamba, nansha bufwa bantu. Ni twalukila nenu ka bukulu, malu a bankambwa adi koku, ki wetu mukanda wa Nzambi wa kumpala. Tudi mwa kubala Bible, bwa kumona kabidi tivwa Nzambi wenza ne banga bantu. Kadi kavwa mwenza netu to, tetu tutangile tivwa mwenza netu tetu. Tivwa bishi? Kendela kakajimini to, mvwa muswa kwakula lelu bwalu bwa mwanetu Tiakudia. Bakalenga banyi. Tiakudia nyeye eu. Mwane, ntyina muswa bwa numvwa bidi wakula ebi, mbia buhote, mbia kanyawu, bia dimomena ne busenji munkatshi amu. Ndi nkeba kwambila mwanetu Tiakudia. Ka Tiakudia wa mawu. Tyudi hendela Tshisekedi Tshilombo etshi ntshinyi? Mfumu wa ditunga. Bantu bakosha munu mwiku, bamba ne Muluba kakwete koku bukalenga bwa ditunga ebu. Nzambi wa bankambwa, Nzambi kunusamba, kunwesha koku mwanenu eu ku mutu kwa ditunga. Tiakudia bulelela. Waleki mwa kwela kashiba wedi tyala. Walengi lufu bwa lukubwelela mu nzubu bwa tshinyi, mfumu wetu? Bakubikila professeur. Mpindiu bwalu bwa mukaji wa mfumu wa ditunga mbukutangila bishi, papa? Tshiudi wamba bwanyi, ba Rwandais kuna muswa to, bwalu ba Rwandais mbenze nunku, mbenze nunku, ndi nkwebeja Tiakudia. Mu Angleterre muudi amu. Udi mwa kutwambila koku tshivwa ba Anglais benze mu musoko wa bantu bafike mwanyi? Udi mwa kungambila koku tshidi Occident mutwenza, kutshikompare ne tshidi wamba tshia bina Rwanda? Nansha bina Rwanda bina, tshidibu benza ki mbobu to. Kabatu bafabriquer bingoma nansha. We mubwele mu ma documentaire, umona mudi avion wa MONUSCO wangata bubanji bwa ditunga edi, uya nabu kubatoka. Ndi muswa kukwebeja Tiakudia, tetu aba tudi bakola, tudi basomba ne bina Rwanda, baselangana nabu, kulela nabu bana, kushintulula maminu, papa. Ndi nkwebeja, we mwalukile mu 94, 93, est-ce que kuvwa bilumbu abi anyi? Kuna mwa kudiebeja koku ne bwalu bwa bina Rwanda ebu, bwalu bishi? Uvwa mwangata bwa ne bantu aba babwela tshikondo tshitukadi edi, singa Amérique ne ba Angleterre aba. Bobu kula nabu mpaka, mpaka, mpaka too ne mu ditunga emu. Hatutu tujukila kulu bwa ne tulwangana nabu mvita, batoka batu bajuka bamba ne kuna mwa ku utiliser avion to. Badi bamba ne vous utilisez disproportionnellement votre force. Batu babakwila si mbatoka, mu musoko wa batoka ki mwadi musombela Tiakudia. Bio bilele bia we mwikala ne tshiji ne kantu munda bwa kudi bantu aba contre ba Rwandais, ikala naku kabidi bwa Batoka, mu musoko wa Batoka, mudi usombela amu. Bobu mbabi bahite to ne bena Rwanda aba. Kadi udi anu musomba momu, kwina munyema momu, udi mwanu muntu amu, wamba kabidi bwa ni Tshisekedi Tshilombo, alo muntu mwalwa kumfunda bwa tetu kulumbulula nende, kakula nansha. Kine mwa kudihwekesha ku tshitupa tshiudi to, papa. Tshiudi ukeba kwenza nunku ne dina ntshinyi? Ndi musue kukwebeja. France eu, kushebeya bantu mu ditunga emu, kushebeya mu Rwanda, kushebeya mu Libye, kushebeya mu Côte d'Ivoire, kushebeya mu ba katshia. Ntshina mukumvua bwa ni udi musele mukaji wa bena France, abenga mukaji awu. Tshitu mukumvue. Ba Belge aba, baba batukosa maboku baka kwetu ku tshimwana. Tshitu mwanji kukumvua wewe bwa ni mudi ba Belge mwenzelabu ditunga dietu, katulu basue kubamona, tetu nabu bulongo kabwikadi koku to. Udi mwimanyina anu Rwanda eu. Hadi dijinga diebe kakwena bwalu to, kadi umbusha Tshisekedi munda amu, muntu yonso udi usela mukaji udi munanga. We kwena mutu présenter mukaji eba to bwa tetu kumanya ni tshisamba kayi. Nansha tsho tshisamba tshia mwakulu utu twakula eu, bienji tshinyi? Politique udi mwanenu wenza eu mwimpa mutamba. Udi uregretter bwa ni avion wa ba Rwandais udi ulwa muntu emu. Kubangisha anu ku bikondo bionso bidi Rwanda mwaba eu ni période wa Kabila udi muye eu. Ku Goma aku batu badia bwa Rwanda. Ku Kisangani badi badia bwa Uganda. Ku Lubumbashi tudiadia bwa Zambie. Ku Bas-Congo tudiadia bwa Angola. We ututuma tshinyi bwa bantu badi muntu mbu kuta bazaba bu nzolo ya bisasa? Ututuma tshinyi? Makanda kayi adi muheta bwa kulwa kutela dina dia mukaji wa muntu musela? Mbia kusami ku moyo bishi? Hadi we mumona bwa ni kuna mwa kusela bisamba bikwabo kabiyi bia mu ditunga emu, mbu kutangila mukalenga, mbu kutangila. Dinanga didi musue kuleja, Tshisekedi nya udi muntu emu, dinanga ki dio diadi, udi utuenzela njila, utukokola mayi, utuelela nzembo, ulongola tulasa. Wenu musomba ku babenda, welela koku mukana. Abumbula ku bwa kabwa katekela mukila munkatshi mwa bibelu, kakayi ni makanda. Lwaku kuntu eku tumona tshiwatuenzela, tshitshita tshidi Tshisekedi Tshilombo wenza. Nda koku ku Kasayi eku, Kananga nkakwinjila, Ilebo mukwinjila, Tshikapa ntshikwinjila, Mwene Ditu mukwinjila, Ngandajika mukwinjila, Tshilenge ntshikwinjila, Katanda nkakwinjila, mukalenga. Ulwa uleje wewa, tshiuka umwenza kuntu eku ntshinyi? Papa, ikala ni meji. Tangila Kamerhe udi utumika ni Tshisekedi Tshilombo eu. Mbumvwangana ni ba Bahati Lukwebo. Bavwa ba soutenir Juvénal Mulubu. Ikala anu nende. Bamupositionner bwa ahita ikala gouverneur. Tshibi Juvénal eu, mwikala mwina Lamuka. Bobu ki mbatangila Lamuka, ki mbatangila bakaji babu, ki mbatangila bidi bibatahulula to, mbelangana mwabu mu bwa ni Kivu aya kumpala. Tuye ku Maniema. Pierre Lumbi mwina G7. Ntambwe Mwemba mwina PPRD. Koko Nyange mwina PPRD. Balu kudiela mwabu mwa ni ba Matata Mponyo, mbibaka ditunga diabu dia Kindu. Lelu bakadi ntshialu tshia ndeke tshita tshia kwenu nenu. Badi ni ma université ni tulasa tuikala moderne. Ki mbebejangana bwa ni we udi G7, meme ndi etshi etshi nunku to, mbashala mwaba umwa. Benji tshifufu tshiabu bwa badia bukalenga mu lutulu. Kadi nenu bana ba mwakulu eu bena mwena Kasayi, nudi bashadila bulaku, nuhendangana tshiaka, kanuyi buntu. Bidi nukeba kwenza mbinganyi? Batu bamba ni kutshinu kwa dia njila wenu. Ndi mwenze télévision eu, Kadiombo TV. Baluba nudi banga, badi benza koko, badi abonné muntu emu. Ntu mona ma télévision a bantu bikala ni 1 million d'abonnés, kadi nenu. Tudi bashalila anu bulaku, tudi bashalila anu kuhendangana, tutunyanga kabidi bukalenge budi Nzambi mutweshe bu. Tshisekedi wayi mu bulaba, mukenga, mukenguluka, munyakila. Tshidi tshingenza ntshinyi? Eu mubelu mwamba. Kwikadi mbwa mutu mukunza katondi bibwenga. We mwikala nanku ntshianana, ndi nkuyisha bwa tshinyi? Wedi lufu mabwa, ni lukubwelela mu lubanza. Papa, mama, ovandi na Royaume-Uni, to mpe oza na ndeko na Londres, pesa ye sango ya agence de fret ya ba professionnels yango oyo, avec des diplômes universitaires ya Royaume-Uni. Mpe na Kinshasa, toza na avenue Buburu numéro 9, Matonge 2, commune ya Kalamu, référence école Monseigneur Moke. Van eza koya na ndako na Angleterre mpo na kozwa biloko mpe kotinda na Kinshasa. Colis na yo ya lolenge nyonso. Olingi otinda nini? Mutuka, vélo, carton, biloko ya kolia, to mpe biloko ya ndako mobimba. Cafret, otindi miliki, ekomi mpe bameli. Yo oza na nord to mpe na sud ya Angleterre, benga biso na ba numéro oyo. Cafret eza na Angleterre tii na Écosse. Cafret esalaka mpe fret aérien. Pour plus d'infos, visitez notre site web na www.cafret.com.